Magneto lleva 6 años trabajando, 4 discos. Y bueno, yo creo que nosotros hemos trabajado muy fuerte, nos hemos preparado en todo lo que es baile, canto, y tenemos nuestro sello propio. Somos latinos, somos parte de la gente joven, y algo muy importante, nosotros cantamos en español. ¿En español? En español. Hola, Quique Narro de Caretas. Ustedes dicen que tienen 6 años de labor artística, ¿quiere decir que empezaron bien chicos? Sí, sí, empezamos. Cuéntanos un poco, por favor, de eso, ¿sí? A ver, Elías. Bueno, antes que nada, ¿qué tal? Muy buenas tardes por estar aquí con nosotros. Quiero agradecer a todos los medios de comunicación el apoyo que desinteresadamente, de antemano, antes que Magneto viniera por acá, nos habían dado a la televisión, a la prensa, a la radio. Muchas gracias. Y bueno, Magneto nace por ahí de 1984, más o menos, por idea de algún señor que por aquí anda, junto con una compañía disquera a la cual pertenecíamos anteriormente. Y la idea era formar un grupo de 5 chicos mexicanos que quisieran cantar, bailar y darle al público de todo el mundo un mensaje de alegría y de juventud. Y pues bueno, nace un primer disco llamado Magneto por sí solo. Posteriormente, después de este, viene otro que fue el de Suena Tremendo, que el cual más o menos nos dimos a conocer a nivel internacional un poco, no totalmente porque la compañía en la que estábamos anteriormente, ¿sabes?, no era internacional, entonces nada más era a nivel estatal en México, a nivel nacional. Bueno, después de ese vino otro disco, y hasta ahora se nos da la oportunidad de, con la compañía CBS Internacional, de grabar un disco llamado 40 grados, el cual ustedes ya lo conocen, y pues es el que nos abre las puertas aquí en este país de Perú. Pero sí, empezamos muy chicos, éramos muy jóvenes. Bueno, todavía, pero éramos más pequeños. Cuerpo de maniquí. Un refugio antiatómico para vivir. El bufón no puede hacer reír. Hoy el diablo asoma por el sur y al cerebro del sabio le falta la luz. El último juglar. Los sueños de alquiler, las nubes, el viejo dominó, el día en que la música murió. No esperes más el autobús, porque el último paso. Pon la radio y duérmete, la música no suena ya, ¿para qué? El silencio no te mueve la cintura. Y en la calle oscura llora un niño, el sueño grande es muy pequeño, la brisa apenas suena. Mañana solo sabe Dios quién volverá a sembrar amor. Si todo el cielo se secó el día en que la música murió.